Nyob zoo tag no cov kwv tij thiab tag nrho cov tib neeg kws zeeg Vajtswv nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Mas hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb kawg nkaus li, mas Vajtswv ntuj tau muab pub kuv tuaj cuag nej. Mas lub ntiaj teb no twb ze hnub puas tsuaj lawm, Tswv Yexus yuav rov qab los lawm. Tswv Yexus hais li no rau lub teb chaws kws yuav puas tsuaj hais tias, lub nroog Npanpiloos uas yog lub loj dua ntais, koj tau muaj hwj chim kav tag nrho lub qab ntuj no, koj tau kav tag nrho plaub ceg kaum ntuj. Koj tau mus tseeb luag tej liaj ia teb chaws los ua koj li tej tug, koj tau mus tseeb luag tug los ua koj tug, koj mus tseeb luag li los ua koj li. Mas koj tej kev khav theeb thiab tej kev phem kev qias twb huam mus nto plaws ntuj lawm. Mas Yehauvas uas yog tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no hais li no rau koj tias, ib hnub twg koj yuav tawg, koj lub teb chaws yuav tawg, mas koj lub teb chaws yuav tawg ua ob peb phab. Txawm yog teb chaws Axilias yog koj tus phooj ywg zoo los nws yuav tsis pab koj, mas ntau lub teb chaws yuav tuaj ua ntsa yeej vij koj, mas thaum ntawd koj yuav tawg tas vim koj ua tej kev kws saib tsis taus luag. Koj tau mus tseeb luag tej, luag tug los ua koj tug, txawm yog koj twb yog ib lub teb chaws kws loj kawg nkaus los koj tseem mus tshuab luag li los ua koj li. Mas Yehauvas hais rau lub nroog Npanpiloos li no hais tias, tsis ntev tom ntej no mas koj yuav puas tsuaj vim koj tej kev kws koj tau ua rau ntau lub teb chaws los lawm. Mas tsis ntev xwb koj yuav raug muab faib ua ob peb lub teb chaws vim koj tej kev kws koj tau ua rau ntau lub teb chaws hauv no. Txawm yog koj muaj zog loj thiab koj yog ib txwm muaj zog los Yehauvas pom zoo koj puas tsuaj lawm. Txawm yog koj muaj tus phooj ywg thiab teb chaws Axilias, neb yuav yog phooj ywg los nws yuav tsis pab koj. Txog lub sij hawm ntawd teb chaws Axilias yuav tsis pab lub teb nroog Npanpiloos ntxiv lawm. Mas lub nroog Npanpiloos yuav puas tsuaj thiab yuav tawg tas huv si. Mas thaum ntawd lub teb chaws Axilias yuav ntshai tshee nyo vim nws ntshai nyob tsam nws nrog lub nroog Npanpiloos puas tsuaj mas lub teb nroog Axilias tus vaj ntxwv uas kav teb chaws Axilias yuav tsis pab tus vaj ntxwv uas nyob hauv lub nroog Npanpiloos ntxiv lawm, mas nws yuav tawg ua ob peb fab vim nws tej kev khav theeb thiab nws khav hais tias nws muaj zog loj heev, thiab nws tej kev ua phem ua qias hauv lub teb chaws hauv twb huam mus nto plaws ntuj lawm. Mas Yehauvas uas yog tus Tswv tsim lub ntuj no nws hais tej lus no rau lub nroog Npanpiloos thiab lub teb chaws Axilias tom ntej no. Lub teb chaws niam dav, koj yog ib tug uas kav lub ntiaj teb no, tiam sis koj tau khav theeb heev, koj tau ua rau ntau lub teb chaws thiab ua rau koj tej kwv tij kws ib txwm pab koj thaum koj raug kev txom nyem. Yehauvas hais tias yog koj tsis tso koj lub hwj chim thiab koj tsis tso koj lub hwj chim kom qis, mas Yehauvas yuav tsis pub koj ua huab tais kws kav lub ntiaj teb no ntxiv lawm, mas koj yuav tsis tau ua tus tswv kav lub ntiaj teb no mus txog thaum lub ntiaj teb no kawg. Mas Yehauvas yuav tso lwm tus los kav koj, kav lub ntiaj teb no. Mas lub sij hawm ntawd koj yuav khiav mus pem los luag yuav puav pem tuaj, koj yuav khiav mus nrad los luag yuav puav nrad tuaj, mas koj yuav tsis muaj chaw tawm. Thaum koj tsis muaj chaw tawm lawm mas koj yuav tsis tau ua tswv kav lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm. Txawm yog koj muaj zog los koj yuav ua tsis tau li cas, txawm yog koj ib txwm muaj zog los lub sij hawm ntawd koj yuav tsis muaj zog lawm thiab koj zog yuav tsuag, koj yuav ua tsis tau li cas rau luag. Mas Yehauvas uas yog tus Tswv kws tsim lub ntiaj teb no hais li no rau lub teb chaws uas niam dav kws yog tus tswv kav ntiaj teb hais tias, koj tau ua li cas rau koj tej phooj ywg thiab koj tej kwv tij uas ib txwm pab koj thaum koj txom nyem? Lawv nrog nraim koj, lawv ua zoo rau koj, tiam sis nim no koj tau ua phem rau lawv. Yog nyob lawv thaum lawv tig rov qab lawm, koj yuav tsis tau ua tswv kav lub ntiaj teb no txuas mus ntxiv rau yav tom hauv ntej, mas koj yuav tsis tau ua tus tswv kav lub ntiaj teb no lawm. Mas thaum ntawd koj yuav tsis muaj kev tawm, txawm yog koj yuav mus hais txog tus twg, tsis muaj ib tug twg yuav pab koj vim koj tej kev kws koj tau ua rau koj tej kwv tij thiab rau lub ntiaj teb no. Mas Yehauvas hais li no rau koj.